Pasian in ah leitung piancil a kipan ama i bawlsa nate tung panin ah teci pang hi. Tua ahih manin ah paulam a zong thei kei ding uh hi. Kuamah in ah paulam zong thei lo hi. Ka thei kha kei hi ci bangin ah kuamah in ah Pasian tungah thukhen ni ciangin ah paulam zong thei lo ding a, mi khempeuh tungah Pa Pasian in ah ama i om ahihna, amah a man Pasian ahihna kitel takin kilang ahihnate hih Lai Siangtho tungtawn bekin kimu bek tham lo in ah hih Korneli galkap mangpa tungtawnin zong kimu thei hi in. Hello, vekpi in ah Sabbath thupha ci-in ah a thakin hong muak nuam masa ing ei. Biak Pasian in tuni a Sabbath ni hun phate hong ngahsak hong zengsak ahih manin ah Biak Pasian min phat masa hang. Tuni March kha ni 14, 2026, tuni zingsang nisim kha thaza ding a thulu in a bang hiam cih leh vantung le leitung a bawl Topa cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun vekpi in ah simkhawm ni maw. Rom a lian 1 a neu 20. Bangci bang hiam cih leh a kimu thei lo Pasian hih nate, ama bawlsa nate panin kithei thei a, leitung a piansak cil a kipan teltakin ama neih tawntung vangliatna le Pasian pianzia kimu thei ahih manin paulap a zong thei kei ding uh hi. I Lai Siangtho simna tungtawn Biak Pasian in mimal kim a thakin thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thukhenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. Tuni in ah hih i kikup ding in ah vantung le leitung a bawl Topa cih thulu ahi hi in. Hih Lai Siangtho sung i et ciang a diakdiak in ah i kikup nop in ah Sawltak a lian 10 sunga a kigen galkap bupa i nunzia tungtawn in ah kha tha la khawm nuam hi hang. In amah pen kua hiam cih leh Caesarea khua sunga a om Korneli a kici galkap mangpa ahi hi. Amah pen Italy galkap ahi in, amah pen hih Roma, Rome mi ahih hangin ah Pasian thu a kin mahmah, Pasian i hihna, Pasian pen a lunglut mahmah mipa ahi hi. Amah in ah mite i it, mite i zahtak, mite i deihnate ngah in ah, mite a it siam, a khoi siam, mite a itna a piah siam mahmah mipa bek tham in ah mite tungah thuphate bawlin mi tampi takin ama kiang panin ah a ciang ngian cih dante thudot pia a neih uh mipa khat ahi hi. Amah pen hih Judah mi ahih loh hangin ah Pasian thu kin mahmah in ah ama i innkuanpihte zong Topa tawh a kizop theihna dingin ah a makaih tawntung mipa hi. Ahi zongin ah hih thu khat ah bel Judah mite in pen amah pen Judah mi ahih lohna hangin ah na nawlkhin uh ahi. Ahi zongin ah hih Korneli in ah pen Judah mite tungah Pasian tungah kipia ding sumpite ahi zongin, biakpiakna tawh kisainate pia tawntung in ah hih sum le pai tawh ahi zongin ah huhna a na pia tawntung khat ahi hi. Bek tham in ah hih Korneli galkap pa i lamdangna thu khat in ah Topa Jesu i thu a kigen khol bang, kamsangte genkholhnate ahi zongin Topa Jesu thute mah in ah na simkhol in ah na theikhol hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah bang a cihnopna hiam, Topa i itna in ah bang hiam ci bangin ah, amah in koici bangin ah hong piak ni hiam ci-in ah tel khin gai khol lo hi. Ahi zongin ah amah in ah ama i muh ciangciang tawh nungta in kalsuan in ah thuman Khazih i hehpihna cihte amah in tel khin nai lo in ah sepna tawh amah in ah na hoih sepna ahi zong thupha bawlna cihte tawh na hanciam in ah, Topa a zahtakna amah in ah mite tungah lak in ah thupha na bawl ahihnate kimu thei in ah, amah in ah mite a itna, mite tungah thupha bawlna, na hoihte a sepnate, tua bangte hangin ah mite in ah amah a na zahtak mahmah mi khat ahi hi. In hih tungtawn in ah i gen nop in ah bang hiam cih leh hih Judah mi Pasian thu a um nai lo, Pasian a thei lo mite tung nangawn ah Pa Pasian in ah ama i hihna, ama i bawlna lamdangte tungah te tungtawnin teci pang hi cih a gen nuam hi hi. Bang hiam cih leh hih i Lai Siangtho mun mahmah en lehang Pasian in ah leitung piancil a kipan ama i bawlsa nate tung panin ah teci pang hi. Tua ahih manin ah paulam a zong thei kei ding uh hi. Kuamah in ah paulam zong thei lo hi. Ka thei kha kei hi ci bangin ah kuamah in ah Pasian tungah thukhen ni ciangin ah paulam zong thei lo ding a, mi khempeuh tungah Pa Pasian in ah ama i om ahihna, amah a man Pasian ahihna kitel takin kilang ahihnate hih i Lai Siangtho tungtawn bekin kimu bek tham lo in ah hih Cornelius galkap mangpa tungtawnin zong kimu thei hi in. Tua ahih manin ah i kim i pam ah Pasian a thei nai lo mite tungah eite in ah amaute hangsan tak in ah Pasian a san theihna ding un, Topa Honpa gumpa in a sang theihna ding un eite in ah i hih theih zah in i hanciam ding a, bek tham lo in ah Pasian a thei nai lo, Pasian thei nai lo bek tham lo in ah a thei pipi a sang nuam nai lo, Pasian bek hi lo in ah thuman, Sabbath thumante, thukhamte a man thei pipi in a sang nai lote tungah eite in ah havauna, warning i piak ding, i gen ding, i hopsawn ding le a thei nai lo hoih le i hilhcian ding in ah eite a theisa mite in ah tavuan mawhpuak nei hang cih tua kiphawk thaksak nuam hi hang. Mimal kim biak Pasian in a Sabbath thupha hong buaksuk ta hen. Amen.